Nabonun nilhah pha kahin lemin ahi. Jingkah langa ve te dingin jingkah pha, nilhah langa ve te dingin nilhah pha kahin le. Tuni tarik 20, tunia thilsoh ho. Ahilouleh tuni chun Kacha Naga Tangkhul hon kiphinna hi nasatah in abol e. Hiche kiphinna hi ipi jeh a kiphin ham, ipi jeh a hitabanga hi boina soh ham iti a le, amaho hin ami gup athi ho tuni chana hin Centre hin lang government a, state government a kon thulutna imacha umpon, chuban le amaho thina manna toh kisai a hi imacha um nailou jeh. Amaho hi koujah u hitan, akoujah na ban tuni chun Kala Tombi hihen lang ukengna te chenna jouse hin bandh blockade abol uvin, hiti chun CRPF ahilouleh security force ho toh nasatah in kinotona umin, chea laiya hung screen a hin akisukha ho kakoi in, a video ho kakoi in. Hitabanga hi boina hin nasa deuh tah khoh cheh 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 dingin aumin, amaho langa hin na. Gahet thei pen a chun, tua Kangla Tombi hi le Motbung kom lah kho ahin, laiya chun tuni chun, ahile tear gas ho kap uvin, ahile kisukha nupi ho anga dimdoh umin, hitabanga hi sotna pat a hin security force ahilouleh CRP hon, hitabanga hi nidanga pat a chun ana bol leu, tuni hin hichan hin gei ponte kati ngam in na. Amaho hin ana kichat jiu, ana jabol jiu, ahivang hi amaho hi ana hakat cheh cheh ahiuvin. Chijeh a hi amaho hitabanga hi sohpai uvin. Nidang phat danga pat a chun amaho hin depdau hen lang, rubber bullet kap thei thei hin kap hen lang, kap thei thei kap hen leu khuti le. Hichan geiya hi boina hi gasosang lou ding, ahilouleh machal lang machal be lou ding ahin na. Kei khat khat hileng vang chu khatvei vei hile achang tah tah ho, akeng u ka, thilou hinglou bema ho akeng u kakap peh ji ding, amaho apha nalai uvin na. Amaho hi phaung aphauvin, chuban le akitim mong akitim nalai uvin. Eiho khat hileu hen, tabanga hin gakitom leu hen, eiho chu chomlou ka, kap thei thei kap ding, ning kitel um uve, iti mai thei uvin. Hino, amaho hi lunglen kasah ahin na, government sepai ho hi. Gasin mo mo vang uva hi amaho lunglen uvin. Hita hi amaho hin mi hi alung ahol phot na hinla. Alung ahol u chu ei mipi lang ho hin, amaho hi ei kicha uve tia eina kilah kha kim. Chijeh a hi amaho hangsan cheh cheh uvin tuni chun nasatah in amaho lang bol tah tah bou, amaho kitim lel mama hitauvin tin na. Hijeh a amaho hin bol tah na bol uvin, akisukha adimdoh umin, nupi ho nasan jong anaptui toh, amitlhi u toh hitabanga long jen ahiuvin na. Amaho aka toh, amaho toh kipi phamat jeng hitan, chuban le pasal khat jong chu alujang lai toh, atuh khu lai ho, akap peh nau thisan naisan dimset a um nalai hin. Hichan geiya chu min security force mi bol tang kate, su tang kate ti tel mi tabanga hi um ahin na. Amaho sinmo thei hipouvin security force ho hi. Ukengna te hi aval jong aval uvin, ukengna te aval jong aval uvin, chuban le Meitei te toh amaho aval jong abol jouse hi val soh kei, ahivanga chu amaho hi gavet na le, gam le nam ding val chu henge ichan ham khat bol, aval bol long leu, amaho dinga chu tabanga hi pan kit ngai in na, thil jouse bol dinga le anom lang lang hi del lou ding, ahah lang lang hi del ding ahin. Hijeh chun amaho jong tabanga ahah lang lang hi del uva, hitabanga mi hoitah a mi kipe u ahiuvin na. Eiho chu gaga sinmo na man hi. Eiho hin mi hi ga tet phat na ding u vana ga hin. Eiho mi nungdel ihi jeng nalai uvin, mi umchan dan i copy hat jing nalai ahiuvin, mite umdan hi kivet ton tah a jong kinei thei ahin na, mite hi itabanga agam ago dinga pang u ham, mite hi itabanga mi akimaitopi u ham ti ho hi, hoitah a amaho a kona kijil thei tampi umin, mi galmite ahi vanga hin na. Chuban le phaisung jong hitabang ma chun NRC doldal loi um ding deisah lou jeh a, asut ajan, jan hi apat a chun ana kitom un hinla, tuni hin akilha ong uvin, bazar jong nidang bangin akai thei kit tauvin, itih le hung bol kit diu ham, itih le hung chu, akhoh le jan lang le hung chu kit mai jeng thei, het thei ahipon na. Meitei te toh ukeng ni ho hi kibang chet ahiuvin. Amaho hi bol bol na lang hin nasa phot ahilouleh amaho hi pon chen, ni chen, sut ngap hel hel a pang ngap cha hiuvin na, hitabang a chu mi hin agam, ago a dinga hitabang a pan ala u hiuvin. Alamkai ho khu ve leu chun, amahon amipi ho, ahilou, amipi ho jou le nala alhep lou, amipi ho jong hi, amahon akihoutopi uva ipi adei angai um ham ti hoitah a kihoupi u hiuvin na. Eiho a toh kah te dinga chu lei le van hi jeng, eiho a ho hin, amipi te hi thil ipi bol ding hijongle thu le la kidong lou, amipi te hi amaho hin, amipi te hin chamna kidei lou ahin, amipi ten chamna idei lou vanga, ilamkai hovin, Meitei te toh agu agal a kihouto uva, agu agal a keiho chamna tabang a asem uva, anop pha leu igamsung uva hung uva, ahile hitabang a chu um thei leu. Ilamkai ho hin, amipi ho hin, nasatah in lhem e ti chu mu thei ahin na, hiche kilhem lhem pou te, ikilhep vang, ijo ipi kanna ding ham na, ijo teng le thutah chu hung pot thotho ding, chuteng chule, mipi hung sosa in din, mipi jong hi koimasa gal dei kium lou, mipi jouse hin, chamna hi kidei ahitan. Na, alamkai hovin, mithi ho bon hepha talou, amipin kapan, mipi jong hi kapan, kapan leng vang uva hi, alamkai hon chu geldoh talou, kapan pan uva keiho dinga jong manna bep ahin na, hijeh chun, hitabang ho hoiten, sutup u tiuvin, hiute ti chu, kanam mipite koma kasei nom in tin, tunia video chomcha khat kahin sim chichan chu hitan tin, phat dang kit dang le video in kimuto khom taute tunia dingin, hichan hin chai tang kate.